El día de hoy quiero compartir con ustedes una de mis recetas favoritas de pasta que está súper genial para esta temporada de fiestas navideñas y posadas. A mí lo que más me gusta es que es muy fácil y práctica. Esta pasta tipo Alfredo es mi favorita por ser práctica y rica. Vamos a prepararla y verás que es muy fácil. Pon en una cacerola mediana a temperatura media un poquito de mantequilla o margarina, media taza de leche, una taza y media de agua potable. Revuelve todo súper bien para que se integre bien. Y cuando esté hirviendo hay que agregar el sobre de pasta Sides de Knorr. Este es sabor Alfredo. Revuelve todo y deja reposar hasta que la pasta se suavice y la leche se reduzca. Son como 10 minutos, solo sigue las instrucciones del sobre. Y ahora vamos con mi parte favorita, que es personalizarla. En otro sartén pondremos mantequilla, camarones que ya estén lavados, se darán cuenta de que los amo porque los uso en todos mis platillos. Ponle sal al gusto, ajo, yo usaré este en polvo porque no tenía, pero te sugiero utilizar ajo picado, orégano seco y pimienta. Cocina los camarones hasta que se pongan rositas. Y ahora agregaremos 2 tazas de espinacas ya lavadas. Integra. Cuando ya se vea así, vamos a agregar la pasta que ya está preparada y lista. Mucho parmesano porque me encanta. Y un poco de perejil finamente picado. Integra un poco. Y ahora sí, sirve esta deliciosa pasta. Le pondré un poco más de parmesano porque de verdad es mi favorito. Y ahora sí, terminamos con esta pasta deliciosa que le va a encantar a tus amigos. Es perfecta para estas fechas de cenas navideñas o posadas. Eso es todo. Recuerden visitar estos otros 2 videos que les dejo por aquí. Recuerda darle me gusta a este video si también amas cocinar. Y nos vemos hasta la próxima. Adiós.